robiqodirxonim sharq turkiston televiziyasiga xush kelibsiz rahmat navbatda shu amerikanin poytaxti washington shahrida tunjiqitimliq sharq turkiston oliy kengashi ochilyotidu jig'in na muvaqiytli yaxshi o'tyotidi endi shu ig'inimiznigi şu davoning kelajak egiliri bo'lgan yosh izbossarlarimizni qandaq tarbiyalash qandaq yetishtirish haqida muzokaralar takliflar bo'ldidi endi mana shu yosh сіз siz өзіңіз haqda o'zingiz bi ikki yog'iz fikrni aytib bergan bo'lsangiz bu yig'inimiz bugun mvfqatubir pa xalqimiz bu jig'inni haqiqiy davlatdarajalik subat bilan yig'inimizni oyoqlashidi noayi есіл qarorlarni алды ham o'zlarininki өзіне shu vatanparvarlik bilan sh tarbiyaladi жағында, o'zining vatanga bo'lgan xalqga bo'lgan mas'uliyatini to'nib yetib qaytdi har bir rayonga borgan har bir davlatga borgan bu rahbarlar o'zining o'z xalqini qondoq yetaklab shu yerdiki xalqi bilan vatanning ichidaki sheio ba va turmidaki vatanparvarlirimiz usti uchuq turmida yardım kılış ve ulanı kutulduruş ve dinimizde kandak müstakil kılış kararlarını, müzakirlerini kendi kulemde talaş tatış filan nait rahat, nait ilmi, nait erkin, nait demokratiye bile ifade. Bunun içi de en noktalık tutkan neyse yaşlı meselesi oldu. Yaşlı meselesi de bütün hemisi dünyada yaşlı kandak yardım kılış. İktisadi cihetin aşırı yerlik orundaki teşkilatlarının o'zi Әр qandoq davlatniki yoshlarga har jahatdan iqtisodlarni to'plab o'xshamagan turliri har xil bo'lgan tan мұ, usullari bilan bolalarni талышыш. bo'libmi dunyo tolishish musobaqalarda butun dunyodaki бір bir biri bilan uchrashtirish tunishtirish bu uchrashish tunishtirishning qandoq boligi uning oloyidligi keyingi avlodlarimizdinki o'z ona tilidin o'yg'urligidin milliy kimligidan ayrilib qolmasligiga kafolat beralaydigan bir yoshlarni yetishib chiqadiganligi bunina cho'nlarning qandoq majburiyati qandoq mas'uliyati qandoq tahrsiz yordamlar kerak ekanligini to'nib yotdik ham to'nib yotganligi xalqimiznin to'nib yotganligini javri bu yogga yetib keldik bu yig'inning asosiy temillarining birisi bo'lgan yoshlar maslisi bu'liqmi dunyo uyg'ur xultiyning samat siz bolam dunyo uyg'ur xultiyning hammaur raisi dunyo uyg'ur xultiyning yoshlar komitetining g'ayir bolamiz bilan birga butun dunyo yoshlarining yig'inini futbol müsabiqisinin xəvrini anlıqan dikin, bütün xəlq kəgən vəkillərimiz ol qış vələn çavaq çilib ornudun torub gətti. Mən bu nahiyyətli xoş oldum. Bu xoş xəvər vələn bulub mu Qollandiyəgə bağanda, Qollandiyədə şərqi Türkistanının bayrıqını məydisi tutqan, cəngi yaş, kəlgüsü dəkən, İgilleri ve vatanın igillerini kurup ben şundan şıklap edim. Şu yaşlarının آشهده ایچ بردگالگان انگلاب بز نایت خوش ولد. شونا بز پتن دنیا دیکه تشکلات لاغا شخصن زمین نامیدن دنیا اغور کلتن نامیدن میشه گی که گن آنی کنش ازالردن نامیدن مراجعت کرد. هر барлык که تشکلات لانن پتن دنیا دیکه ва ازدود ойгыр erkillik lonksini talışış jığınığa, найты dağdıqılıq barıdıqan, hem ulağı her cahettin yardım kılıdıqan, şu jığınının, şu potpul musabıqısının naiti muhabbiyetlik bir oyağılışçı ve muhabbiyetlik özümüzdün vatendeki yaşlarımızda naiti çoğun bir mesaj ve uçurlarını bir iş üçün özümüzdün kandak yardım kılıdıqalıqımız hakkıda ifade bildirdik. Menem şu kadar da بولپ ما فتون دنیا دیکی پوتبول مسابقه که تیارل قوّت کن یاشلا بس آتا آنالله سلیم آقین لادا سلیدن وتن دیکی یه میش میلگان طر می دیت وقت کن قیرنداشلرن لای امید کت وقت دو یاشلا سلیدن وتن دیکی این را وقت کن کوچیل ده یانچکچیل Nahak ölüp gitip atkan, ölüm cazası hüküm kılıp atkan, kılınıp atkan kız oğullarınlarının, şiitlerinin ruhi silerden ümit kütüp atıdı. Mən bütün dünyadaki yaşlarının, muşu kitim potbol musabiqisi bilen tonuşup, bir-bir bile arlaşıp, özünün vatan parverliği ve cengi varlığını yanıla atı 200 yıldın biri, Özünün vətininin azadlıq üçün manqan qəhrimallarının yettin cəyinin vəşidə, ili vəqəsidə və vä barın vəqəsidə və vä şərq Türkistan azadlıq canlıqda qurban boğan şehitlərinin oh, aqıdın qədəm biz minişinlərini ümit qılmən. Bolub mu yeni kilovatqan yaşla, hər qız mu siyasətki Korkun anınızını akıllıdı, dadınızını kök kılıdı digenge herkiz mi işen mesleğini? Hiç de mi kılanmaydı? Kısa, dünya ve hemimiz çıkımız. Rahmet Rabi Kadir Hanım. Muşu bu yıl siz etip etkendik dek yettin çayının ki jigirmi yettin çay günüdün, yettin çayının otuz birin ki Tuncu دنیا اویغور یاشترانان ارکیلیک лонгысын تالشیش футбол مسابقه سه یوتکزیل مخچه بیاید که دنیا دا هر قایس دولت لاده که اویغورلا یشوات کان فوتبال کماندلری خورلگان دولت لادن وکیل کیل بونوگا قات نشیده آذر شو یاشلا سیدن نهایت چون Рабия anımız muşuketim ko musabak ga. Bizden tunca ketimlik ötküzvat ka muşu musabak mızga katnish berenlemdo. Katnish berişin ümit kalımız. Eğer katnish bese bizgi çong ilham ber medet oludo. Çünkü biz yalguz pekat top oynumayız. Biz bu ketim bizden bu kahallarımız hem devane ki ber kısmı biz ayol tozluk şerh Türkistan'ın ki evet bayırgan kütürüp top meydana kirimiz. Bizden ki devlet marşlarımızda uykup Muşunun Rabi anımız bizi bir cevap beğen bosa <neum> dep kütüp duru atıdı. Muşunun bir cevap beğen bosağınız. Yaşşı. Mən bu yıl altıncı aydın başlayıp dünya uğur kultiyi ve uyğur davası üçün pul toplaş hizmetini işleymen de dünyanın hiç kandak yeri gibi bir işini bir karı kandım. Likin mağın ait zürür boğalıq bu yaşlarımızın işiğe mən bir onu buluş süptüm mi? Ve Uyghur Milli Davası'nın yetişçisi buluş süptüm bilen مشو میدان ده حاضر بودش نی خالای من من چکم باری من خدایم نسب کسا تنم سلامت بوسا شکنی که الله من سخ سلامت یاد گزش نی یاد گزش که نسب کلش نمی کلم. بر مثل رابیا قادر خانم قمت سوپت